Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Ar zedún niki añár viewer ókkol asó, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya kessú hotá hoiyúm de eçé gorom sórot óileyo onora maf gorí diba, zedúne niki hók sino édugune. Ar hók no sino de ítara, hók no sino de ítara gail dile dogói, attack goille gorógoi. Yián ma honó muckil nái. Añí aziya onorattún, onorar muntu yián ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Zedún niki báiyainde hók sine, maa bóinainde rep háiye de, maa bóinainde añára onorar genocide háiye de, iíne, iínottú, iínor monot asé. Ítarattún dilor mazé insaniyot asé, zendilla ducmon óibo goi, ducmonoré dua dustó banaitó saá. Aziya zetará niki hók no sine, naharman jahel zin asé, iínottú honó insaniyot nái, honó háram hálal foriso nái, ítarar honókkan hotá añáttu gomó no lager, gom hoibólla nái, no lager, hóraf hoibólla no lager. Ítara zodi gail dileyó añálla muckil nái. Ítara zodi añáre bura bála hoileyó añáttun honó muckil nái. Añí gailor juab no diyúm. Añáre zodi ek kuttúloti zodi galali goitté goitté, añálla zodi lekíte lekíte tuáñra duniyai agagura fáçi felaileyó, añí mori zaile zaiyum boi, onora zin niki ekkán Arkanor zobinot genocide háiye de, Rohingya koumolla zetará niki hátiyar dóijje, ítarar sombonde zodi onora zodi bura bála hoódde zodi óile, onoráre Allayó maf no goríbo, mogor añíyo maf no goijjóm. Añáttuno zendilla niki añár knowledge or mazé juab asé, endilla juab dibolla añí toiyari así. Tóile añí deri no goríyore añí onoráre olfo gorí hotá fúnaiyum. Íinor fúañti fúañti añáttu juab diya foré de yián juab diyum, ar noóile fisóttu hoiyum. Onora fúniso. Yala, mui bóle hái faijjé manúiccún eçé sóollon de tolla, mui arekkín mari félaibo bóle. Allar ki kosom. Só báiyain, ehón háñr farar maincór fiçor uore tuli de diya. Bulu to duniyairottú giyé goi, giyé goi. Ítare zetará niki guide gorér, zetará niki tar loiyóre business gorér, ítar loiyóre, bulur loiyóre zetará niki sásumu gorér, ítara bulure mari féli baade ehón ki cúru goijjé onora só. Iín honó bulur kontho no, bulur kontho loiyóre yián ekkán goijjé diya. Mani mamuré hoitó hoódde. Buluye háñr farar maincóre modot gorédde tolla, ítara ikká aiyóre feramfuror mazé sára lodde tolla, ítarare modot gorédde tolla, Alikine mari féledde bóle bulure. Aró ekkán fúno. Cúndor gorí lama dito. Mani, háñr farar manúic éçe mori zoggói. Uçáin, tuáñra ziín niki munafek ókkol, kafer ókkol asó, honó hálotor mazé ARSA ibá uiththé de koumoré basaibálla, somazik maincóre basaibálla, maa boinaindór ijjotoré rokká goríbálla. Aziya ítara zodi mori zoggói, tui basaiyós kiyá hoiyóre zodi toré zodi mari féledde zodi óile, yían luwa no zade hotá. Hotá buzí faijjó né? Toi yar baade zaiyóre tui ziín niki hotá hoór, iín koumoré confuse or mazé félai don. Ar ziín niki hotá iín hoór, iíne hone maittó dojjal ókkol, hone maittó, Rohingya koum de Arkanor mazé, Mongdu Busidongottún edún manúic tuáñrar baf Moge, tuáñrar baf Moge engorí mari félaiyé de yá, Busidongor mazé hone maittó, honíke no matóto, óine? Yá tuáñrar bafolla búlolla matódde néki? Náki ekkán gaid, ekkán añára loiyóre dhailok goródde? Rohingya koum loiyóre dhailok goródde né? Ki gorí faribá de turá? Eé? Turá ki gorí faribá de? Gorón no gorón, Allar átot. Dehón né, turár baf ókkolóre ziañta ziañta dóri dóri baijja baijja maredde. Íin ARSAttú dahá no forér, añára zani. ARSAttú hoó no forér, añára zani, añára sóge dekír. Hotá buzí faijjón né? Añáráre ík Mongdur hárittún pablik ziín néki hók sinér, ítara añáráre hoó. Aziya háñir farar kessú kessú bála manúic asó de, pilis, aññí onoráttu maf sai, onoráre hoóidde noó, zedún néki háñir farar mazé, Feramfurur mazé bála manúic zedún asó, edún beggúnottú aññí maf sai. Ar Feramfurur mazé ziín néki indilla doijjalor fúañti bíri goré, doijjal ókkolor fúañti sáat diyóre doijjali gorór, ítararé hoiyúm de aziya. Ói, buzái dibou. Keén ARSA magir fuain? Uçáin, turár mukór albas uddá thík asé né? Mogor fuaindór loiyóre, mogor fuain loiyóre, mogor fuain loi zut zaiyóre, endilla óiyo de fuain de, endilla mukóttun ele dére. Beimanor fuaindóttun hotá íin ele dére. Keéngorí mogor loiyóre, ze mogoré tuáñra sáat dór, Feramfurur kessú kessú doijjal ókkole ziíne sáat dór, íine noó né añárar maa bóinaindór hoor kúli kúli zulum goijjé dé, eé, jinosaid goijjé dé. Aziya tuáñra abar tuáñrar beçiyain, tuáñrar zérfuain, tuáñrar maa íin lagai dódde. Tuáñrattú uñúine azu no more dé. Astagfirullah. Tuáñra íin sosiyal midhiya mazé tulí dile, tor abas yián no dibálla hoilé nuaibó bóli tháijjon néki? Beggún tor bóli tháijjon néki? Eé, asé koumolla. Ói báina hoi no hoibó, báina hoi hoilé báinar hotá hoódde en hoibó. Tor hotá yián, tor hotá ekkuwar cíyar gorí di diri, añáráre fúnibolla. Tor muúntu ká hoó forer. Uçáin, iín banoti goitté goitté hoborot uddá cánti no faibi noní? Yá fiça cúru goijjé, toré hailla loi tui, ziín néki tui bála ham gorí gilíyo, bála ham iín búzai feli baade tui tor hodin gibot goróiya, tor hodin lec cáçer diya, tor sáti ókkol. Íinolla bóli hoboror mazé di aiccé lóti tui fiça hoódde yá. Uçáin lec cáçoiya ókkol. Ítare ki hoborot uddá cánti táito nodibá néki tura? Eé? Duniyair duk faiyé faiyé eri. Hoborot óile cánti táibolla doó na. Tura eçé sosiyal midhiya mazé gal mari honókkan faida gorí faribá né? Eé? Ar hodún féñza baródde. Féñza no baraiyó ni, Allar waste féñza no baraiyó né. Eddúror mazé Ze zendilla bodola loi faro, endilla bodola lo. Tuáñrare actionor mazé diyí. Tuáñra ARSA re furai faille furai felo. Feranfuror kessú doijjal ókkole ARSA ye tuáñrare kessú no goríbo. ARSAr namor uore diyóre tuáñrar Mog bagi baf ókkolore, ítarare bagi hoór no ni, tuáñra nizor muké hoór no ni? Eé, keéng goríre tuáñrattú endilla hoitó mone hoó, córom no lage, bagi eggúare endilla hoilé? Astagfirullah, tuáñrattú enkén gairot nái, gairot sára insán beçáin. Eé, tuáñrar maye tuáñrare biya óibar somot ekkán lazor lezor faní uddúa no de, gairotor faní no de. Córom lage mantá loiye nizor koumor nam diyó de tolla. Mani, maincóre hána dede, mani, bálai gorédde yíanolla bóle, uggúa buzurg bóle, ARSA ye mari félar bóle amottú, mani, háñi faijjé maincé ói giyé. Hotágan fúni faijjó né bazi ókkol? Yiánor mazé ki hoó foribó? Ukkata buluire háñir farar maincóre modot gorédde tolla. Mani háñir farar manúic, háñir fara hoó de yián añárar Mongdu Busidongor mazé, mani Arkanor bútore dui lombor ekkán amanoti ziníc. Añárar decór mazé honókkan fuattú honókkan dhoóñr biyaram óiye, ar noóile honókkan mana forer, háñir farar mosídor mazé 10 thiañ diyum bói. Eén hoilé Allaye cofá diyé dé, índilla ekkán háñir fara. Añára Arkanor fuain, Arkanor mazé dhoóñr óiye dé fuain. Índilla amanotdar zagar, amanotdar maincóre féñza tuli dedde. Hone? Feranfuror maincé. Honó hálotor mazé háñir farar maincé tui hoiyódde yián hoibó né? Eé? Honó hálotot nohoibó né? Ó mor báiyain, mujahéd báiyain ókkol, mor holizar tukura ókkol, onorá iín fúniba, fúniyoré añára gorí nofaijjóm enalais, onorá enalais goríba. Haré hondilla basá foribó, haré hondilla goríyoré sóola foribó. Becí bák goríyoré, ziíne néki hók sine, maa bóinaindór zulúm háiye dé íin monot asé, iínoré basaibálla kucíc goríba. E Mog, itarár Mog baba ókkolé itaráre mone hoilé baijjé fúrai felóggoi. Onorá ikká han nodiyó, itarár loiyóre noó baziyó. Allar wasté. Kiyólla? Ítarar baf ókkolóre, ítarar baf ókkolé ítararé fúraibou diya. Hálot endilla ói aiccé. Iín Ukaça búlure fúraiyé dé Feramfurottú nize Kubain rifut diyé. Farar sómazik maincé. Goto haliya. Keén rifut diyé dé? Yobá thiañle bazabazi diyóre. Ite hoódde añáre dun, ite hoódde añáre dun. Yían ma matamati óiyore, tará mukámukká óito saiyé. Mukámukká noóiyore, e mosúittaye Mog bagiré rifut goríyore, Mog bagirátá yián gorá baiyé diya. Onorá deikkó falla, fotó ekkánor mazé Mog bagi tíyari dé zonoda hone forádde. Ukaça búlur zonoda hone forádde. Yían saáire dé, sefti diyé dé. Hotá buzí faijjó né? Toi étalla hoóidde báiyain, iín hodin Ruáingga koumoré loiyóre Arkanor mazé duiyán tinnán elakattún Ruáingga koumoré loi gem kélar. Entú ek lombor mazé Feramfur foijjé, dui lomboror mazé Labadok foijjé. Taimmo hale hoóde yían. Tin lomboror mazé Sófarang foijjé. Sófarangor báiyain úciyar, Mogor, tuáñra e Mogor midiyar mazé intarviu diyó dé éçe har har nam aiccé, añára Sófarangor báiyain ínor siní. Tuáñráre yar age úciyari diya giyé, ehóno úciyari didde, keliyar gorí úciyari didde, sur goríyore hoóidde no, open muk daháiyore hoóidde. Tuáñra Allar waste gom ói zogói, Allar gabi gozob foribó tuáñrar uore. Kiyólla? Imandaroré zulúm goródde tolla. Beimanor loi miliyóre imandaroré zulúm goródde tolla, tuáñrar uore Allar óhi gozob aiyóre tuáñra hótom óiba. Tuáñra yiánottún úñciyari tákiba. Allar hañsé Allaye saádde bála ham goríbolla. Añáre adde onoré banaiyé dé Allaye bála ham goríbolla. Éçe zodi bura ham gorí zodi moródde zodi óile jahannamot daraga boniba. Mogor onorá Sófarangor báiyain, Taimmohálir báiyain, onorár rekód bari giyói, ar Feramfuror báiyain, ziín niki hók sino, onoráre, onorá cómazikottú uddá, cómazikottú uddá basi félo, hóraf manúic. Cómaz uddá alok gorí félo. Kiyá? Allar dórattú basi nofaribá. Añáráttu añárár maa bóinaindór ijjot ziín niki lut goijjé, iínor bodola loibólla Arkanor zobinor mazé hátiyar dóri tíaiyé dé. Añára meénnot gorídde, añárár maa bóinaindór ijjotor uore hámela goijjé dé, añárár mosóid modarasar uore ijjotor uore hámela goijjé dé, iínolla bóli añára Arkanor zobinolla meénnot gorídde. Añárár koumoré, añárár Ruáingga koumoré zulúm nuaiyé fán, añárár Ruáingga koumoré zulúm goríbolla tíaiyé dé noó. Acá gorídde añár maa bóinain baf báiyain ókkol, zeduggúne niki añár bidiyóre fúniba, onorá nizoré nize ibirot hásil goríyoré ói ki noó, onorá komenor mazé juab diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárár ceneloré